Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «Ӏоранар эздел» яха программа. Тахан вай хьоадергда хала ханаш йолча хана леладеш долча эздела гӀулакха лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀавенав Хьулхой Муса. Марша воагӀалва, Муса. Маршал да. Дала беркате болба шо. Амин. Даьла раьза хилва, Муса, укхаза хьавара маьлехь хилда. Вай къам, Муса, дуккхача хӀаман чакхдаьнна да-кх. Хало, бала, сагото лайна да. Кхоачам болаш да-кх 1944-гӀча шера февраль бетта 23-ча дийнахьа вай нохчий ши къам Сибре Ӏодигад, хийрача мехка. Дукха хало хиннай, моцал хиннай, хӀаьта а доха ца дохаш, дукха хӀама лорадеш, гаргалонаш хийра ца йоалийташ, къаман мотт, Ӏадат лораде хьежаб уж, цар из вӀаштӀехьадаьннад. ХӀанз хьога хаьттача, Муса, вай къаман синназ чӀоагӀа хилар белгалъяьй из. بسم الله الرحمن الرحيم. Вож дӀадоладалалехь, цу вай байнача даьй-ноаной, вежарий, йижарий къахетам беш, царна къахетам бувц вай, Дала къахетам царех болба, Дала гешт долда, Дала ялсмален охлой болба царех. Амин. Дера из хала Ӏазап ма хиннадий из, цу шера вайна тӀаэттар. Латташ тӀом хиннаб, тӀем тӀа латташ вай вежарий, вай дай хиннаб. Иштта из долаш а дийна цхьа Даьла кхелхам лугех яр, мехка дола къил этта, вай къам мехка даьккхад. Шоаш бахачара бохабаьб. Мехка валар хӀама дацар, шийна дезаш дола хӀама хьаэца йиш хилча, шийна цхьа чӀоагӀале йиш хилча, кхоачам бе йиш хилча, шийна кхоачам бе йиш хилча, тӀаккха дацар хӀама. Иштта, дий хьона, Дала хьакхелла сага хӀама ца хайташ, собрани аьнна, маӀа мел долаш дола хӀама, дий хьона, вӀашагӀтехьа цхьана дӀа а оттадаь, цул тӀехьа дӀанахьарга ухаш, кхалнаха ара а боахаш, цхьа хӀама хьа ца эцаш, хьаэца велаш, дий хьона, герз дӀатӀатехе, дӀабоабе боагӀаш аьнна латта приказ долаш, метта базаш бола унахой хьамара а бехкаш, уж хьатӀакхебеш, уж ара а боахаш, уж станце Ӏокхувлаш, вагона чу доахан санна дӀачубехка, вай къам мехка даьккхад. Вай къаман хала ди хиннад из, хӀана хиннад аьлча, вай къам эздел ца долаш, гӀулакх ца долаш, тхьовра денз а, дий хьона, хьадена къам да вай дар. Даьна юхе воӀ Ӏо ца ховш, вешийна юхе йиша Ӏо ца ховш, даьна лерхӀам чӀоагӀа болаш, арахьарча боккхийча наьха лерхӀам чӀоагӀа болаш, эзделца дувзаденна мел дола хӀама чӀоагӀа долаш хьадена къам да вай дар. ТӀаккха из тайпара долаш дола къам Ӏа дехьа-дехьа цхьан вагонаш дӀачуделча, кхалнах къоаста ца беш, маӀа нах къоаста ца беш, цхьатарра уж дӀачубехкача, дукха хӀама доагӀа цига, эзделах хьо вехача, вуха хьо хала долаш, вуханза варгвоацаш дукха хӀамаш доагӀа. Иззал долаш дола хӀаман вай къаман тӀакхаьчача, кхы даха дар вай дувцаргдар, вай хьаькъал хьалоацаш да. Вай къаман тӀакхаьча хӀама тӀакхаьча дац, тӀом тӀом мара бац, тӀом техача вув хьо, велча дӀавоал хьо. Ер дийна волаш, вала йиш йоацаш, Ӏазап тӀа латташ, вай къаман тӀадена. Цхьа Даьла кхелхам хургья из, яле а, еце а, из Ӏазап тӀакхаьчад вай къамо. ТӀаккха уж вай боккхий нах мишта хиннаб аьлча, дина чӀоагӀа хиннаб уж, эздела чӀоагӀа хиннаб уж. Уж дина чӀоагӀа хиларах вай къам дина ца дохаш, цу мехкара хьаларадена цӀаденад. МалагӀа байт ба цар хьабаьннар, цар диналгара хьабаьннар. Нагахьа санна зӀамига цун моттиг корайича, укх кӀалхара бараш кераста нах ма бий. Юкъе казахий мехка даха дале, цу юкъе хиннаб кераста нах. Цу кераста нахаца Ӏа бувзам дӀабилча, хьо валара кӀалхара варгволаш, хьона яа хургйолаш болх боллашехь, цу кераста наха дӀа ца Ӏуш, шоай цӀен юкъера дина болх дезала юкъера боха ца беш, цу дина чӀоагӀа болаш, турпалаш санна чакхбаьнна нах ба уж, вай боккхий нах. ТӀаккха тахан-м цар дийнахьа-бусалба цар хам бе безар вай, цар сий де деза вай, лоаттаду вай-м цар сий, Дала мукъалахь. Дала шийгара даькъала болба уж берригаш а. Цу хӀаман, дий хьона, вай къаман чӀоагӀа хала долаш хиннад из. ӀоболхачӀа хана царна хинна долаш дола хало малагӀа я аьлча, даа хьаэца йиш йолаш хиннадац, тӀадувха хьаэца йиш йолаш хиннадац. Салтий хьакхоачийта дӀачуваьнна, дий хьона, хьаарадовла аьлча, ший латтача хӀама бе ца доалаш, хьаараваьнна хьавала везаш хиннав цар ер саг. Иштта, дий хьона, цхьа дика вар нийсвелча, салтий цхьа къахетаме вар нийсвелча, шоашта хӀама хьаэца аьле оалаш хиннад, из массанахьа хиннадац. Юкъе случайш мара яц уж. Иштта дий хьона из къам Ӏодерзан даьккха Ӏадига, цу шийлача мехка тӀадувха доацаш, кӀалдала доацаш, духьалвала саг воацаш, Ӏовижа Ӏайха моттиг йоацаш, иштта дӀа Ӏуйрийна цӀогӀара дӀааралохка доахан санна кхайда, дӀаарабаьха цу степе дӀахийцад вай къам. ТӀаккха вешта вай уйла еш ховргда-кх вайна, мел Ӏазап царна тӀалаьтта хургда. Дийнахьа цкъа шозза яа езаш хӀама я. Е хӀама хиннаяц, е тӀадувха дӀаяккхар цкъа хиннадац. Лораде дезаш ламаз хиннад, лораде дезаш марха хиннад, цхьаккха дий хьона услови хиннаяц. Иштта цхьа Даьла къахетамца цу балха цига дӀанийсбенна. Из моттиг такхай вай боккхийча наха, вай наха такхай из моттиг. Вай къам тӀакхаьчар доккха хӀама да. Дала кхы вай бусалба сага, керста сага сам бӀаргабайталда, кхы вайна тӀа ма доагӀалда сам. Даьла возалло, дийнахьа-бус делха-делхаш, Даьлага хьестадала дезаш тахан дика паргӀато ма йий вайга. Укх паргӀатон хам бе а ма беза, тӀаккха цхьаькха а да санна дувзаденна. Динах ца бохаш ераш мехка балар мел доккха да аьлча, цун хам бе варгвац. Цун хам бе варгвац. ТӀаккха уж вай боккхий нах мишта хилаб аьлча, цкъа да ала хӀама шоашта, хьавӀаштӀехьадаьлча арахьара, ший лоалахочунга декъаш хиннад цар. Дала цу хӀаманца вай иштта къахетаме хиларах, Даьла къахетам хьагучабаьнна, вай къам цигара дий хьона хьаларадаьнна, хьалцӀадера. ХӀанз цӀадаьхка, хоза меттадаьхка, вай республика йолаш, вай паччахь волаш, вай дий хьона моттиг йолаш, хоза паргӀато йолаш, Дала Ӏоховшадаьд вай, вай хам бе беза цу хӀаман. Муса, вай гаргало чӀоагӀа лоархӀаш, гаргалонца дувзаденна долаш дола хӀама чӀоагӀа лоархӀаме долаш ма дий. ТӀаккха цу сийнача Сибре, цу Казахстане дӀа-хьа ваха, юртара юрта ваха бокъо йоацаш хӀама хиннай хьалхарча шерашка. Цу мо метте тӀаккха веннача, унахо волча, чӀоагӀа долхаш, из хӀама хоза леладеш ма дий вай. Из моттиг мишта лелаяьй йоах цар, мишта вӀаштӀехьаяьннай йоах цар, из хӀама хьадорий боккхагӀчар, Муса? ДӀа-хьа вахар-вар чӀега теха хиннад царна, Ӏадало комендантский час оттаяь, хьо араваьнна ма бӀаргавайча, е юртара юрта ваха бӀаргавайча, суд мича еш хиннай. Цига судге дӀахьош хиннав. Иззал из болх боллашехьа, даьгӀун из хӀама кӀал ма дитадац цар. ХӀана аьлча лорабеннаб уж, лорабенна бале беце а, из хӀама кӀал ма дитадац цар. Юртара дар юрт ма дий, горалон тӀехьа болаш бале а, вешта бале а, ер са гаргара ва, ер хийра ва аьнна доацаш, шоайла къахетаме хиннаб уж. Цхьан цӀагӀара нах санна. Цхьан цӀагӀара нах санна къахетаме хиннаб уж шоайла. Иштта уж хам бецаре, из моттиг ла могаргдацар. Дала низ беннаб царна, Дала кхетам беннаб царна. ЗӀамига мара ший дезал дӀадалла мара хӀама деце, из дийкъа-дийкъа, лоалахочунга дӀахьажий, из цунца дийкъа-дийкъа, цунга дӀаэтий, ше дӀаэтий. Иштта шоашта хьадийна хьакорадаь долаш дола рузкъа дӀа-хьа нийсдеш хиннад цар шоашта юкъе. Цига денз цо горало яр, горало я, горало вайна. Лерхӏам чӏоагӏа баьб цар, лерхӏам беш хиннаб. ХӀаьта а цига яьккхача хана, ер хийра ва-кх, ер кхоача ва-кх аьнна доацаш, ше мел варг вӀаший иштта бузбенна баьхкаб уж. Уж къоасталуш болаш хиннабацар дий хьона, ер гаргара вар ер ва, ер воацар ер вац. Къоасталуш долаш хиннадац. ВӀаший баьхкаб уж цхьан цӀен дезал санна. Иштта чӀоагӀа хӀама бецаре, диса хургдацар. Да, дукха боккхийча наха оалаш хезад сона, Муса, миччахьа нийсбелча, гӀалгӀай мотт, вайнаьха мотт бувцаш саг хьахезача, из оаз хьахезача, бӀаргех хий даьле, белхар аьле. ТӀаккха иззал шоайла хьамсара хилар, шоайла дукха безаш хилар, товр вай аьннача тайпара, цхьан цӀагӀара нах санна хиннаб-кх уж. Из халоно котбаь хиннаб-кх уж, Муса. Юрта дий хьона вайнаьха мотт ховш, вайнаьха ва аьнна волаш вола саг дий хьона юрта хьачуваьлча, сона дагадоагӀаш хиннадар да хӀанз аз яхар. Юрта из хьачуваьлча, сага гӀулакха из ваха везаш вале, вохийташ хиннав цар, кӀалдусаш долаш хӀама долаш болх бале, вешта дале, цу юрта мел волаш вола саг чакхваллалца цу юртара дӀавохийташ хиннавац. Тахан укхаза чуэцаш, укхаза бийса йоаккхаш, шоллагӀчо ше волча чуэцаш, кхоалагӀчо ше волча чуэцаш, иззал вӀаший лерхӀамаш долаш, вӀаший безаш болаш, вӀаший чам хилар да-кх из. Иштта чакхбаьннаб уж. Иштта лелаяьй цар, горало а лелаяьй, даха долаш дола хӀама а леладаьд. Дала даькъала болба уж. Даьла возаллора, гӀалгӀай мотт хьабувцаш вола саг хьахезача, ший цӀен юкъера эггара хьамсара вола дезал цӀенах кхийттача санна гӀадбоахаш ма хиннаб уж, юрта хьачуваьлча. Иззал лерхӀам бар духьал ухаш чу а кхувлаш, лерхӀамаш леладаьд цар. Иштта хинна къам да-кх вай дар. Муса, вай къаман юкъе оалаш да-кх, къахьчун чам ца баьккхача, мерчун чам хац аьле. МоллагӀа цхьа хала хӀама бӀаргадайча, бала сагото яйча, хоалу-кх, кӀезига паргӀато еча, цун хам бе, из мел доккха ниӀмат да, Даьла кхелаца ма дий, дикадар, водар Далла ловш хьахулаш ма дий. ХӀаьта Далла ле а лайна, хьахиннад из вай боккхагӀбараш цу хӀаман дика чакхбаьннаб, товр вай хьадеш тайпа мотт лорабаьб, Ӏадат лорадаьд, эггара керттера динца долаш дола хӀама лорадаьд. ХӀаьта тахан цу кӀезига бисаб уж цу заман цхьа хӀама бӀаргадайна болаш бола нах, царга ладувгӀа гӀерташ, цар фу йоах ха гӀерташ, царна юхера къехка ца къехкаш, ладувгӀаш хила боагӀий тахан кегий нах? Дика хьакъале хӀама да из, деш леладер фуд ха кегий нах сутара хилар, из вай кегий нах хьакъале хилар да. Далла хоастам ба вай уж болаш. ХӀанз боккхийча наьха гӀулакх мишта да аьлча, акхар хетаргахьа укх боккхийча наха беш бола хӀама беш бецаре, Даьлага Дала йоах дий хьона, аз шоаш деш дикан шоана хам бе хой, аз диках совдоахаргда шо. Шоана хам бе ца хой, шугара хьаэца йиш йолаш ва шо, йоах Дала. Тахан укх боккхийча наха беш бола хам бахьан долаш, ер рузкъа вайга деце, тахан вайна ма хетта балхаш дац, моттиг яц хӀама хьаде. Хьо мича цӀагӀа дӀачуводе, истол дийнахьа кхо цӀа хьо ӀогӀой, кхо цӀа отташ дулх да. Е ами. Дала из паргӀате лоаттаве вайна, хетаргахьа уж вай дӀабаха болаш ба, уж боккхий нах бахьан долаш дале а, цхьа Дала баь къахетам ба-кх из. Цар хам баьб, тахан хӀанз бисача боккхагӀчарех боккхагӀдараш да ала мегаш долаш ма дий тхо, Даьла возалора, бийсанна хьо салаӀа дӀагараваьлча, шамаш хьа дага дехе, Везан Даьла, хьа бе безача тайпара хьа хам бе ховргдац тхона, хьа хьаькъал дӀакхоачашдац тхона, къинтӀера валахь тхона. Тхоай хьаькъал дӀакхоачаш бола хьа хам бу-кх оаха яхаш, из дехар деш, болх ма лелабу. ТӀаккха шоллагӀча дийнахьа хьагӀаттача, дӀа цхьацца хӀама иккхаш дий хьона, цӀен юкъе дезал хӀама бий. Царна дукха хьехар ма лоаттаду хӀанз боккхийча наха, вай боккхий нах иштта лийннаб шоана, иштта хиннаб шоана. Тахан паргӀате я шуга, Дала шоашта деннача паргӀатена, ер са хьинара да аьле ма хеталаш, шоана хете дий хьона, тулларгда шо, харцахьа чугӀоргда шо, Даьла къахетам ба шоана. Шоана тӀалаттар Даьла къахетам ба шоана. Шоана тахан денна долаш дола рузкъа Даьла къахетам ба шоана. Дала даь дика да шоана, Дала шоашта деш дикан хам беш хилалаш яхаш, из къамаьлаш де а даьд, де а деза. Де а деза. Кегий нах-м Ӏовдал бац тахан, хьаькъале ба, Ӏа дӀаяхар фуд ховргдолаш ба. ХӀанз тахан дий хьона, цу дӀаяхача хана дий хьона, вай къаман тӀакхайша йолаш хало белгалъяьккха, адамашта дӀаховдалар яхаш, къахьегаш лелаш шу да, шун хам бе беза. ТӀаккха иштта вай хьаькъале тӀехье хилар, алхьамдулиллахӀ, Дала кхы дика дергда вайна, Дала мукъалахь. Хам бе ховш ба вайна нах, Дала мукъалахь. Хам беш ба, хам бе ховш ба. Дала хам бе харах дӀакхедолда вай. Муса, хийла саго оал-кх, хӀанз тахан цу хана хинна хало тӀакхаьчача, из ла могаргдацар, из ла низ хургбацар, хьинар хургдацар аьле. ХӀаьта цу замана сел ше вар цхьатарра хьинар долаш, низ болаш, цхьатарра яхь йолаш хинна хургмачу, дика нах, во нах масса йолча заман чухь хиннаб. ХӀаьта дикагӀбараш, чӀоагӀагӀбараш, яхьа, денала масса йола оагӀув теркалйича, хьаорцабаьнна лорадаьд вай къам. Тахан, Муса, даиман зӀамагӀа бола кегий нах шо гӀулакхаца дац, оаш леладер ийша хӀама да яхаш, царех массаза а цхьа бехк боаккхаш хилча, тоабала, нийсбала дӀакъахкар мара хӀама хургдолаш цох. ХӀанз хьога хаьттача, Муса, тахан кегий нах дукха долаш даькъе вай дӀалаьрхӀача, яхь хилара, денал хилара, боккхийча наьха сий деш хилара, моллагӀа хьаийккхача хӀаман орцагӀбоалаш хилара, дукхагӀбараш дика ба аьнна хет. Э, Даьла, мича хаттар да Ӏа дер. Даьла вазо, Даьла воккхалора, тахан кегий нах дий хьона. Эзделца ма ба, гӀулакхаца ма ба, денал долаш ма ба. ХӀанз аьлар-кх Ӏа дий хьона, из цу боккхийча наха тӀакхаьча хало тахан тӀакхаьчача, ла могаргдарий хӀанз уж кегийча наха? ВаллахӀи, дер могаргдар. Сога хаьттача, са хьаькъал хаьттача могаргдар. ХӀана могаргдар? ХӀара заман ший-ший къонахий Дала хьаоттабу. Тахан дий хьона, уж мо йола халонаш йола хӀамаш вайна тӀадаьхка деце а, зӀамига юхьигаш йолаш хӀамаш хьагуш дул вай къаман юкъе. Арахьара дий хьона вай венна волаш вола саг цӀа ма вахьий вай. Из цӀа ва йиш йоацаш, хийла дий хьона семья, шоай дакъа венна саг цӀа ва йиш йоацаш, рузкъана эшабенна болаш, цунна даа хӀама доацаш бисача, малув ца ховш болаш ба кегий нах хьаэттий, цунна де дезаш дола гӀулакх цу арахьа де а дий, шоай шота из дакъа хьалцӀа а даьй. Цхьа-ши бутт хургба-кх. Арахьара дий хьона гаьннара, гаьннара дий хьона дакъа цӀа а дена, кхо-виъ зӀамсаг вар уж. Шоай чу тӀа из дакъа цига лувчадаь, цига кийчдаь, набахтера арадаьккха, цунна де мел деза хӀама де а даь, поезда тӀа а оттадаь, из хьалцӀа а денна, наӀарга делкъал тӀехьа, дий хьона, из дакъа хьакоадаьккха, Ӏодаьккха, цун кодам бийца, фусам-даьна тӀа а баха, хьона загӀа ер Далла доаккх тхо аьнна, хӀама дала кхестар уж. ХьалцӀа боагӀаш, дий хьона, дукха расход яьй цар. Дукха, дий хьона, къахьийгад цар, ди-бийса доадаьд цар. Денал деций из? Дер да, вай къаман нах ба уж. Даьла возаллар цу кӀалхара фусам-да, уж хьанна ховш ма вацар, цунца горла йолаш, цу нахаца горла йолаш ма вацар. Цу дийнахьа боацар, бейза ма бацар шоайла. ТӀаккха уж ба-кх вай кагий нах. Царех мишта да, дий хьона, эздел дац, гӀулакх дац, дер да, эздел ма да, гӀулакх ма да, денал ма да. Тхьовра аьлар, дий хьона, массаволча заман, дий хьона, хиннаб, хиннаб, тахан ба. Ладаргбалар бараш ба, къонахий бараш ба. Из доацаш хургдац. Оппозици ца хилча, дий хьона, хӀаман чӀоагӀа ле яц. Из дукха хила деза из моттиг. Деррига хьатайна хилча-м, дий хьона, меттара дац аьле оалар боккхийча наха. Шоай дигар хила тарлуш хьона аьле. Из дукха юкъе хӀама доацаш-м цхьаккха хила йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, Дала дуне, адам, халкъ массанахьа хьакхелла АллахӀ ма вий, Дала бусалба бараш а кхеллаб, кераста бараш а кхеллаб, шийна духьал бараш а кхеллаб. Иштта дера. Дера тахан аз вай кагийча наха доккхал ду. ХӀанз, дий хьона, валар-валар юрт хилча, дий хьона, наьха хьашташ кхоачашдер ма латт юрт. ТӀаккха саг да веннар дӀа а воал, бисачарна хьашт кхоачашду, юхе соц, царна эшар дола хӀама хьа а ду. Цига мел лелаш кагий нах ба-кх. Дакъа дӀадолла дӀаболхаш кагий нах ба. Чубаьхкача, дий хьона, фусам-даь хьашт кхоачашдераш кагий нах ба. ТӀоккха да, боккха бий. Тхо цига, дий хьона, тхо доккха хинна даьш, ахьа дагӀаш, кагийча наха хьалелде деза-кх шамаш. Дала боахам болба вай кагий нах. Даьла возалва вай кагий нах дика ма ба. Вай, дий хьона, гӀазкхаша оал будущее аьле. Вай будущее йолаш ма да, Дала мукъалахь. Иштта долаш, Дала мукъалахь, дӀачакхдаргда ма да. Дала эшам долаш, дика дер ба вай кагий нах. Дошаш да-кх, дошаш. Акхар хам бе беза. Муса, да, хийла саг оамал я из, во хӀама зувш, из мел кӀезига дале а. Масала, 10 дика хӀама даьдий саго, цхьа хӀама цунгара цхьа ладарло мехьанге, из малхдоаккхаш, цох цхьа байракх кхаьча санна, из дувцаш хул саг. А ер дика хӀама, эздий долаш дола хӀама, из дукха зувш хилац, из хургда-кх из, Муса, бахьан из хургда-кх из. Хургда из, хӀаьта а, вай де дезар фуд аьлча, саго дика хӀама хьадаь дале, из духьал дӀаоттаве хеста ца веш, нахага дӀахайта деза. Хьанехко е дика дир шоана. Иштта ва шоана зӀамсаг, цун цӀа иштта да шоана, цун моттиг иштта я шоана. Из-м, дий хьона, наха дӀахазача, кагийча наха масал дӀаэц. Цунах хьехам хул. ТӀаккха хьехам, дий хьона, дегӀан хьанехко иштта дика хӀама дир аьнна вийцар-кх из. ДегӀан аз дитар ма да из аьле, хьатоалу. Яхье вал хӀама. Или тхувсалу, яхье вал. Дера саго даь долаш дола дика хӀама доаде, мисхал зарратал мара из деце доаде а мегаш ма дац. Амма бакъда сагара гӀалато яьннадар аьнна. А яхача тайпара деза тӀа тӀеце дика даь дале, цхьа гӀалато цунгара иккхаш, дий хьона, из деза тӀа тӀеце дӀадоаде, е гӀалато ювцаш оамал йолаш ба вайна юкъе цхьацца бола нах, уж боацаш хургдац. Вай де дезар фуд, даьнна долаш дола гӀалат, шийга, дий хьона, дӀатӀаваха, цо дӀаэца долча боараме, цун новкъа хургдоацача боараме хьалха, хьогара товргдац цо, ер моттиг кхы ма делахь. Хьо иштта ва, иштта ва аьнна, хьо схьахоаставе, из хьа метта воалаве, хье цун воша вале, из хьай воша хьона хете, вай де дезар из да. Амма бакъда цо даь долаш дола дика хӀама наха хьалхашка гучалоаттадеш. Иштта хила деза хӀама. Иштта хуле, саг-м, дий хьона, хьаькъал дӀа ца кхоачаш, дий хьона, нийслу сага хӀама, хьаькъал дӀа ца кхоачаш нийслу. Из хьаькъал дӀа ца кхоачаш цунга нийсденнадар аьнна, из, дий хьона, ӀотӀаэве йиш яц. Хьа метта воалаве веза, хӀана аьлча хьа дезалхо ва из, хьа саг ва из. Муса, вай программа йилла чакхъяла гарга хай, вайна укхаза хьавара, иштта хоза естхилара Даьла раьза хилва. Дала вай цу сийнача Сибре Ӏоболхаш, наькъа байнарашта Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Амин. Дала ялсмале ахлой болба уж. Амин. Дала цу тайпара зене долаш дола хӀама, Амин. цу тайпара долаш дола хатар вай къаман а, цхьаккха къаман а ма хилда. Ма хилда, ма хилда, ма хилда. Даьла раьза шоана хилва, из болх хьабеш а, вайна хинна долаш дола хало, вайна тӀалаттар долаш Ӏазап, дий хьона, адама дӀабӀаргадайташ. Адам кхетаргдолаш, кагий нах вай хьаметта боагӀаргболаш, адама ховргдолаш. Тахан еннача паргӀатонна вай кагийча наха вайна а, дий хьона, хам бе ховргдолаш, из болх лелабеш шоана а Даьла раьза хилва. Хоза болх беш бе Дала эшам долда шо, Дала беркате болба вай болх. Мехкахой, цу тӀа ерзаю программа. Шоана баркал тхоца хилара, ладувгӀара. Ӏадика хийла шун.